Tere sõbrad! Umbes täpselt Tallinna ja Haapsalu vahel asub üks asula nimega Turba. Ja siin Turbas, sõbrad, on mootorispordimuuseum, kus on Eesti mootorispordi ajalugu ja veel palju rohkem. Näete, seal on silt ka. Ja kõik me oleme ju käinud Haapsalus ja Tallinnas ja igal pool ja seda maanteed siin sõitnud, aga väga vähesed on keeranud siit paremale või vasakule, ükskõik kummalt poolt te siis tulete. Nii et lähme nüüd sinna ja vaatame, mis seal toimub. Päris aastat veel see mootorispordimuuseum siin lahti pole olnud, aga varsti see ilmselt täis saab. Ja ametlik avamine oli siin, see oli märtsikuus, kui FIA president Jean Todt ja meie autospordi presidendid ja kõik muud tähtsad ja vanad tegijad olid siin kõik koos ja lõigati lint läbi ja Elina Neitšajev laulis meile kauneid aariad. Aga üks päev üks sõber küsis mu käest, et Lauri, et kas sa viitsiksid tulla siia muuseumisse ja teha nagu tuuri nende Estoniatest rääkida ja nii edasi. Mõtlesin, et aga mis ma siin ükshaaval hakkan nüüd teie kõigiga käima, kallid sõbrad, et ma teen siis juba koos kaameraga selle tuuri ära ja räägin nendest autodest, millest ma seal tean. Et lähme vaatame sisse. No nii, hakkame siis kuskilt algusest peale. See aasta on absoluutselt kõik maailma juubelid, eks ole, Eesti Vabariik on 100 ja Motorsi TV on 10 muideks. Aastat 2008 see alguse sai umbes sügisel. Ja siis kõige tähtsam on muidugi autospordisõpradele ju Estonia 60, ehk siis 1958 aastal sündis esimene Estonia. Sellest ei ole küll midagi järgi jäänud. Kahjuks ei ole seda siiamaani neid juppe veel leitud. Et seal pildi peal on ta ilusasti meil näha. Estonia ühe roolis on Ants Seiler, see mees, kes selle auto initsiaator oli. Seal oli loomulikult palju teisi mehi kõrval, keda kõike mina ei oskagi ikkagi üles lugeda, sest ma ka nii vana ei ole ikkagi. Aga loomulikult see kõik sündis mingisuguse sellise entusiastliku grupi pealt. Mingid inimesed, kes olid fännid, tahtsid võidu sõita, ei olnud võtta seda autot, millega võidu sõita, et need Nõukogude maal lihtsalt, kui tehtigi, et need olid suhteliselt õnnetud ja nad leidsid, et nemad saavad ise hakkama sellega, teevad ise selle vormeli. Ja läksid siis sellega sõitma. Auto oli kiire nagu mõte võrreldes nende ülejäänud kulguritega. Läks küll katki, et esimest sõitu ei võitnud, aga see andis ikkagi energiat selleks, et teha edasi. Järgmisel aastal mindi juba mitmekesi, juba oli neid autosid rohkem ja mõne aasta pärast tegelikult siis tulid. Ma arvan, et see võis olla siis kas TOSAF, eks ole, Nõukogude sõjaline selline spordiorganisatsioon, kes siis tegi tellimas, et okei, eestlased, et teil tuleb seal hästi välja see autode ehitamine, et tehke siis meile ka, et tehke mingi 50 tükki. Ja siis sündis Estonia 3, mis läks tootmisesse ja mida tehti, siis ma isegi neid numbreid peast ei hakka ütlema. Aga see auto siis, mille kõrval ma praegu seisan, on palju suurem muidugi kui see Estonia 3. See on nagu ikka päris täismõõdus vormel ja selle nimi on Estonia 9. Ja siin on siis peal 3-silindriline Wartburgi mootor. See silt ütleb meile, et see pärineb aastast 1969. Wartburgi mootor ja tema käigukast on ka sealt pärit. Ja see on nüüd siin muuseumis üks vanemaid asju, mis siin on, et siin kõrval tegelikult, kui me rääkisime Ants Seilerist, siis tema söödi mingil hetkel, mingil põhjusel sellest Estonia tehasest, nimetagem teda ikkagi Estonia tehaseks, aga tegelikult oli ta nimi muidugi Tallinna autoremondi katsetehas number 1 või midagi sellist. Söödi sealt välja ja siis ta läks Tartusse, Tartu autoremondi tehasesse. Ja seal ta tegi 2 autot, üks nendest oli selline kujutage ette vana Volgat umbes ilma katuseta ja 2-ukselisena, selline madal Le Mansi tüüpi auto. See oli Tartu 1 ja nüüd see siin kõrval on Tartu 2, mis on siis ka igavesti äge vormel. Ja siin on vist mingisugune, kas on Pobeda mootor äkki peal, ma siin võin muidugi eksida, see on ikkagi ammu enne minu aega olnud auto.
siit 9-st kui tulla, siis siit vahet on puudu nüüd suurtest autodest veel 16 ja 18, mis ka ilmselt siin kunagi olema saavad. Neid lihtsalt ei ole veel sellisel koos kujul olemas. Ja siin vasakule poole jääb väiksed vormelid, mille nimi on siis 15 ja 15M. Siin on peal siis mootorrattamootor ja selles mõttes sellest alustati ja kui sellega olid juba tulemused, siis siirduti nii ütelda suuremate autode peale. Ehk siis see 15 pärineb siis ajast siin niimoodi vaatame kohe 66, nii et 67 võis ta siis ollagi see üks esimesi siin. Ja nendega pandi 80-ndateni välja tegelikult, et päris pikalt põrutati. Ja nüüd siit tuleb meil Estonia 19 ja siin on nüüd 19M, sellel on natukene teistsugune kere ja raamid iseenesest ja vedrustus nüüd võrreldes selle, kui nüüd võtame 9-st alates kuni 20-ni, muutusid väga vähe. Et nad on suht sarnased, samad detailid, võib-olla on mingisugused nipet-näpet erinevused. Et muutusid see, kus asub radikas on ju, et 9-l ta on ninas, sellepärast see nina on lahti, 16-ndal ninas, originaalis oli ta 18-l ka ninas siin selle koha peal, aga see oli kõige halvem koht, kuhu seda panna, et kaalujaotuse mõistes oli ta mõistlik, et kui mootor on su selja taga, eks ole, et paneme siis selle, radikas ikkagi koos veega kaalub mingisugune 10, võib-olla rohkemgi kilo, paneme selle võimalikult kaugel esisilla peale, ja puhast õhku tuleb siit ka, aga probleem oli ju selles, et kus see soe õhk välja läheb. Et tüübid sõitsid niimoodi, et sussid sulasid konkreetselt ära sõidu ajal, et niimoodi nii kuumaks läksid jalad seal sees. Ja siis lisaks sellele, kuna mootor on taga, siis oli see ratssüsteem, et läbi nende raami torude käis vesi. Et ühte toru pidi läks ja teist toru pidi tuli, et lisaks sellele, et sul varbad kärtsavad, et siis sul veel küljed ka tulitavad siin, et see ei olnud nagu väga hea rats. Siis oli muidugi, kui näiteks Sarap ja Napa tulid suure vormeli peale aastal mingisugune 76 vist ja hakkasid sõitma Estonia 18. No 18 ja 16 vahe on jällegi selline, et nad on üks sama raam, üks sama auto põhimõtteliselt. Ühel oli siis vahel Moskvitši mootor, mis oli, sõbrad, kuiva karteriga aastal 70, eks ole. Et mehed tegid tehases ise kuivad karterid, plekist värgid, seal olid topeltpumbad ja paagid ja kõik süsteemid on ju. Ja siis see mootor istus ka hästi madalal. Ja siis tuli, eks ole, juba 70 alguses lada ja see muidugi kestis paremini, et väidetavalt olla Mosse natuke teravamalt käinud ja et nad olid nagu vist nagu kvalifikatsioonis kiiremad, aga teisest küljest jällegi lada tõi nii ütelda lõpuni ära. Ja siin samas on ka näha, et see käigukast, mis siin taga on, et kes ei tea, et see on siis 40 hobujõulise sapaka nii ütelda käigukast, mis on siis tehtud seest nii ütelda selles mõttes tühjaks, et peaülekanne on sama, mis tal on, aga kõik muu on sisu välja vahetud, seal on otseambumisega käigukast, 5-käiguline ja selleks, et need oleks lihtne vahetada seal neid hammasrattaid ja asju, et selle koha pealt on tal seest üks vahesein välja lõigatud, freesitud ja siia on nagu peale keevitatud seda liha, sest tal see korpus ise nagu läks sinna vaheseina poole, nii ütelda, et siis sealt nagu see asi koos püsiks. Ja põhimõtteliselt sellistel autodel, nendel vanadel, kuni 20-ni on see koda tal ka originaal, ehk tal on see sapaka koda ja siia nüüd vahetükiga pandi siis see lada või Mosse külge, see asi, et siis peale 20, vist oli 21. korda, on ta siis juba spetsiaalse vahetükiga ja ladakojaga läheb otse lada otsa, nii et selle vahetüki külge sai veel panna vedrustust ära siduda paremini. Aga muidu ütleme kuni 20-ni, mis mul siin selja taga seisab, suures pildis see raam, see vedrustus, see kõik oli peaaegu ühte sama, nii et võib öelda, et umbes kuskil 60-ndate keskpaigast kuni 80-ndate alguseni sõideti peaaegu sama autoga. Radikad liikusid ühest kohast teise ja küll nad olid ninast, küll nüüd on siin taga, eks ole, külgede peal sellises asendis, selliseid modifikatsioone tehti ikka. Ja sama on näiteks, et varasemad 18, mis me loeme siis nii ütelda Estonia 18 numbri järgi, et nendel olid ikkagi raami kinnitused olid mootori jaoks, tähendab raami küljes olid kinnitused Mosse järgi, ehk ta oli tegelikult see 16 raam, et seal üks oli üleval, teine all, Mosse käis viltu vahel. Et läks veel palju aastaid ennem, kui hakati tootma 18 raami lada kinnitustega,
ennem tehti siis mingid vahetükid seal, mis läksid katki kogu aeg. Ja oli igavene häda ja siis 18 MX me nimetame siis seda autot nii-ütelda, kus on siis juba see raam lada järgi tehtud ja peale seda ongi nad kõik ladaga olnud, et ainult hilisematel siis tekkisid vahele juba Volkswageni mootorid. Selle auto mudel mul kindlasti väikse poisina oli, ma arvan, et Normal oli see täitsa olemas ja 21 oli mul ka, et need olid nagu nii ägedad asjad ikkagi nagu tolle aja kohta, ega meil palju neid automudeleid kuskilt võtta ei olnud ja see, mis Norma tegi, need olid kõik kõigil olemas. Aga vormel jäi kuidagi ikkagi meelde. Siit käis veel, ma mäletan, et kuidagi sai selle ülemise osa sai veel ära võtta minu arust selle mudeli küljest, et kellel on, siis hoidke. Mul enam enda omasid alles ei ole. Ja nüüd me tuleme siis Estonia lipulaeva juurde, kui me seda nimetame, et siis kõige edukam mudel, mis sõidab ka tänapäevani. Et sõbrad, nii on nüüd juhtunud. Estonia edulugu tuli suurusjärk 15 aastat peale tema surma. Et see natukene nagu selline, meenutab sellist lugu nälga surnud kunstnikust, kelle maalid lähevad kohe kalliks peale seda, kui ta ära suri. Ja Estoniaga on juhtunud sama lugu, et igal pool maailmas sõidetakse tänapäeval historika võidusõitu. Vanade autodega võidusõitmine on selline džentelmenide hobi. Sellises parajas eas mõõdukalt juba raha kogunud džentelmenid lähevad rajale, teevad seal tiire, sest see on lahe. Seal saab välja elada võib-olla neid asju, mis jäid nooruses välja elamata, kas siis õppimise või ajapuuduse või rahapuuduse tõttu on ju. Ja see ongi äge, et kui nüüd nagu uute asjadega sõidaks, siis on nagu see häda, et need noored poisid tulevad, loputavad ja jube piinlik on. Aga et kui on samasugused teised vanad peerud koos ja kes ei ka ei kihuta eriti seal, et siis on väga äge. Ja võtta selles maailmas on Estonial tekkinud äkki koht, kus ta on nagu ülipopulaarne. Alustasid sellega, muidugi me alustasime ise, et ma arvan, et esimesed Estonia festivalid me korraldasime, ma arvan, 2004 kindlasti, kui mitte 2003. Ja just selle sama eesmärgiga, et populariseerida meie enda tehtud autosid. Siit moodustus selline väike punt nüüd siis neid, kes need Baltimaades, eks ole, elus hoidsid ja katsusid ikkagi sõita. Ja siin Eesti meestest näiteks Jaak Kuul on käinud siin igal pool Saksamaal ja igal pool sõitmas ja võitnud neid karikaid igasuguseid igalt poolt ja Lähker ja Taavi Kroon ja nii edasi, kes ka praegu veel ikka sõidavad nendega võidu. Üllatuslikult me saime teada, et need Estoniaid hakkab nagu Eestist kogu vähemaks jääma, et neid tassitakse ära kogu aeg ja kuhu nad siis lähevad, et küll nad läksid alguses Leetu on ju, sealt edasi kuidagi üle kummalisel kombel Saksamaale. Ja siis juba selguski, et Saksamaal käib mingi kõva andmine ja seal pooled autod on Estoniad. Ja miks on see Estonia siis niivõrd populaarne, et esiteks ta nagu algselt oli tol ajal neid 2000 alguses, 10. nii, et nad olid nagu suhteliselt mõistliku raha eest nagu sai neid osta, aga teisest küljest, et ta on nagu hästi lihtne auto, ta on hästi lihtsa konstruktsiooniga. Et siin ei ole nagu nii, et kõikidel nendel autodel on mingisugused erinevad unipoolid ja neid on liiga palju selle auto küll siin edasi. Siin on kuradi õõtsa unipool on ju, kõikidel õõtsadel on igal pool ühesugune. Sul on vasak ja parem keere siis nendel unipoolidel. Ja kõik need tükid on tehtud nagu käsitsi, ehk piltlikult nii ütelda käsitsi, et nad on kokku keevitatud metallist on ju nii edasi. Et kui siin midagi katki läheb, siis tegelikult seda saab kõike teha. Inimene on ta teinud, inimene saab seda uuesti teha, nii kaua kuni leidub veel inimesi, kes oskavad freespinki, treipinki ja keevitust nagu kasutada. Et selles mõttes on ta nagu hea, et kui sa ka paugu paned taga, et lähed taga koju ja sa lappad ta jälle kokku. Millestki sa jälle teed? No okei, käigukast ei ole enam, aga lõppkokkuvõttes ei juhtu ka mitte midagi. Et kui see käigukastid ikka täitsa maailmast otsa saavad, on ju, et panna sinna taha nüüd see mingi Hewlandi kast, on ju, millele on kõiki juppe ikka saada ja millega põhimõtteliselt võid muretult sinna veel rohkem jõudu taha suradest. Nende kastide puhul ikkagi see 150-60 jõudu on suhteliselt lagi, et muidu seda peaülekannet tuleb vahetada iga natukese aja tagant. Niisiis, Raul Sarapi 21 on see auto, mis Estonia kuulsaks tegi rahvusvahelisel areenil kindlasti, sest et nendega käidi ja sõideti ka sellist asja nagu Sotsmaade karikas.